kinilaw na tangigi. So ayan oh. Lami kaayo. Napamidiri ko kani andox. Happy anniversary, nanay. Date anniversary. Date anniversary to my mother. So ayan, hintay namin sila magdating. O mayroon pang tangigi na sinabawan. Dinurado. Dinurado? Ay, dinurado pala guys. Sarap. Di apod piniritong tangigi. Ay, dinurado pala. Bumalik ka na naman. Dinurado na naman guys. Kain na. Kapatid ko, si Marlene. Sarap ng aking kinilaw. Sarap? See, masarap. Perfect. Yan, first time kong gumawa ng kinilaw. Sarap-sarap. Napadyod saging. Panguli na mo, asa naman mo manoy. Mga una ta sabay-sabay na ta mga on. Nanay kanon dire.